Dim gwybod ffwda ni wedi cael yn prynu tŷ. Bydde bach mwy o arian bob wythnos yn ei gwaniaeth mowr. Mae'r deli yn Llanelli wedi bod ar y ffôn. Eisiau delivery arall fori. Beth? Mae Arwel di gofyn am ragor o bai. O, gwranda. Ni di mentig ffortiwn i droi'r shed fach yn gegin. Ie, ni'n goffod watcho pob cinog sy'n mynd mas ar hyn o bryd. Sori. Mae digon o arian i brynu champagne. Ie, oedd y botel na dyn ni. Sym eisiau ni gyfiawnhau siwr ni'n ala arian iddo fe? Ond mae'n rhaid i fi groen hafod a credu bod pethau'n rhy galed nhw chi'n halu 20 pint extra'r wythnos. Ti'n paco iogurt ac yn dreif y fan. Ie, gad i ni siarad yn ti yn fori, fe? Sneb yn talu arian mwr i rywun am jobyn a lle mwng i wneud. So fe ni feddwl i ti? No, man i fod yn onest y byddai'r peth Arwel. Sym eisiau qualifications i wneud y jobyn di, os e? Arwel... Angofio fe! Mae'n brif i ffind o'n beth sy'n siwtio fi'n well ta beth. Paid o bod yn dwp. Gweth o fe i byd o mynd. Gad ar y llweddi! Cwmni sy'n bia'r fan, cofia?